L'après-midi d'un faune églogue. Le faune. Ces nymphes, je les veux perpétuer. Si clair, leur incarnat léger qu'ils voltigent dans l'air assoupi de sommeil touffu. Aimais-je un rêve? Mon doute, amas de nuit ancienne, s'achève en main rameau subtil qui, demeuré les vrais bois même, prouve, hélas, que bien seul je m'offrais pour triomphe la faute idéale de rose. Réfléchissons. Ou si les femmes dont tu gloses figurent un souhait de tes sens fabuleux. Faune, l'illusion s'échappe des yeux bleus et froid comme une source en pleurs de la plus chaste. Mais l'autre, tout soupir, dis-tu qu'elle contraste comme brise du jour chaude dans ta toison? Que non, par l'immobile et lasse pâmoison, suffoquant de chaleur le matin frais s'il lutte, ne murmure point d'eau que ne verse ma flûte. Au bosquet est arrosé d'accord, et le seul vent, hors des deux tuyaux prompt à s'exhaler avant qu'il disperse le son dans une pluie aride, c'est à l'horizon pas remué d'une ride, le visible et serein souffle artificiel de l'inspiration qui regagne le ciel. Ô bord sicilien d'un calme marécage, qu'à l'envie des soleils ma vanité saccage. Tacite sous les fleurs d'étincelles, comptez que je coupais ici les creux roseaux domptés par le talent, quand sur l'or glauque de lointaines verdures dédiant leurs vignes à des fontaines, on doit une blancheur animale au repos. Et qu'au prélude lente où laissent les pipeaux se vol de cygnes, non, de naïades, se sauve ou plonge. Inerte, tout brûle dans l'heure fauve, sans marquer par quel art ensemble d'étala trop d'hymen souhaité de qui cherche le là. Alors m'éveillerai-je à la ferveur première, droite et seule sous un flot antique de lumière, lisse est l'un de vous tous pour l'ingénuité. Autre que ce doux rien par leurs lèvres ébruitées, le baiser qui tout bas des perfides assure, mon sein, vierge de preuve, atteste une morsure mystérieuse due à quelque auguste dent. Mais baste, arcane tel, élu pour confident, le jonc vaste et jumeau dont sous l'azur on joue, qui, détournant à soi le trouble de la joue, rêve dans un solo long que nous amusions, la beauté d'alentour par des confusions, fausses entre elles-mêmes et notre chant crédule, et de faire, aussi haut que l'amour se module, évanouir du songe ordinaire de dos, ou de flancs purs suivis avec mes regards clos, une sonore, vaine et monotone ligne. Tâche donc, instrument des fuites, ô maligne syrinx, de refleurir aux lacs où tu m'attends. Moi, de ma rumeur fière, je vais parler longtemps des déesses, et par d'idolâtres peintures, à leur ombre enlever encore des ceintures. Ainsi, quand des raisins j'ai sucé la clarté, pour bannir un regret par ma feinte écartée, rieur, j'élève au ciel d'été la grappe vide, et soufflant dans ses peaux lumineuses, avide d'ivresse, jusqu'au soir je regarde au travers. Ô nymphes, regonflons des souvenirs d'hiver.
Mon œil, trouant les joncs, dardait chaque encolure immortelle qui noie en l'onde sa brûlure avec un cri de rage au ciel de la forêt. Et le splendide bain de cheveux disparaît dans les clartés et les frissons aux pierreries. J'accours, quand à mes pieds s'entrejoignent, meurtris de la langueur goûtée à ce mal d'être deux, des dormeuses parmi leurs seuls bras hasardeux. Je les ravis sans les désenlacer et vole à ce massif haï par l'ombrage frivole de roses tarissant tout parfum au soleil, où notre ébat au jour consumé soit pareil. Je t'adore, courroux des vierges aux délices, farouche du sacré fardeau nu qui se glisse, pour fuir ma lèvre en feu buvant, comme un éclair tressaille la frayeur secrète de la chair. Des pieds de l'inhumaine au cœur de la timide, que délaisse à la fois une innocence humide de larmes folles ou de moins tristes vapeurs. Mon crime, c'est d'avoir gai de vaincre ses peurs traîtresses, diviser la touffe échevelée de baisers que les dieux gardaient si bien mêlés. Car à peine j'allais cacher un rire ardent dans les replis heureux d'une seule, gardant par un doigt simple, afin que sa candeur de plume se teignît à l'émoi de sa sœur qui s'allume, la petite naïve et ne rougissant pas, que de mes bras défaits par de vagues trépas, cette proie à jamais ingrate se délivre, sans pitié du sanglot dont j'étais encore ivre. Tant pis, vers le bonheur d'autres m'entraîneront par leurs tresses nouées aux cornes de mon front. Tu sais, ma passion, que pourpre est déjà mûr, chaque grenade éclate et d'abeilles murmure, et notre sang épris de qui le va saisir coule pour tous les saints éternels du désir. À l'heure où ce bois d'or et de cendre se teinte, une fête s'exalte en la feuillée éteinte. Etna, c'est parmi toi visité de Vénus, sur ta lave posant ses talons ingénus, qu'entonne un somme triste où s'épuise la flamme. Je tiens la reine. Ô sûr châtiment, non, mais l'âme. De paroles vacantes et ce corps alourdi, tard succombe au fier silence de midi. Sans plus, il faut dormir en l'oubli du blasphème. Sur le sable altéré gisante, et comme j'aime ouvrir ma bouche à l'astre efficace des vins. Couple, adieu, je vais voir l'ombre que tu devins.